Bye bye. Techniquement, il faut que je commence à vlogger comme l'autre journée, comme aujourd'hui, parce que il est passé minuit. Mais là, il y a de quoi de super intéressant que je garde live online. C'est le launch du Rocket Falcon 9. Que j'ai tout le temps été intéressé par l'espace et tout ce qui nous entoure. Puis là, je suis comme, à tous les fois qu'il y a quelque chose, il faut que je l'écoute. Là, ça m'intéresse tellement, j'aime tout en voir. J'ai des frissons à tous les fois que je vois ça. Juste quelque chose qui se fait launcher dans l'espace, c'est comme unreal. The Air Force is ready to support with tracking and range safety systems. And finally, the weather is go for launch, both at ground level and upper altitude winds. Balloons show that we are good for about the next hour and a half into the window, but we're continuing to release balloons as we go through the early morning at the Cape. Now we're going to listen in now to the Falcon 9 launch conductor as he polls the team for readiness to enter terminal countdown here at the T-minus 13-minute point. He'll then instruct the team on the terminal countdown and what to do in the last 10 minutes of the count. So we're going to turn over now and listen to the SpaceX launch conductor as we get ready to enter terminal count. All stations verify ready for launch. FTS. FTS go. Prop. Prop go. AVI. AVI go. GNC. GNC go. Ground. Ground is go. Vehicle controller. VC go. Ground controller. GC go. Range coordinator. Range coordinator go. Tout de suite, le countdown de 10 minutes est enclenché. Ce qui veut dire que, comme c'est sur pretty much autopilot jusqu'à date, là, fait dans 10 minutes, il va lancer à moins qu'il y ait quelqu'un qui call un abort. But, il y a des éclairs dans le temps, comme, check right là. Tu vois des éclairs dans le background depuis tantôt, puis je suis comme, ils vont-tu T-minus still... 8 minutes. Oh, 8 minutes. Ben, ils vont comme, tu still le launcher? Avec des éclairs dans le temps, il me semble. D'habitude, non. Mais je sais pas comment loin qu'il y a des éclairs, là. Ben, j'espère qu'il launch, je vais pas rester réveillé plus longtemps. T-minus 5 minutes. T-minus 4 minutes. T-minus 3 minutes. T-minus 1 minute. 1 minute! Je suis excité. Je feel comme si c'est Noël. T-minus 30 seconds. T-minus 20 seconds. T-minus 15. 5, 4, 3, 2, 1, 0. We have liftoff with the Falcon 9. Guys, shit. Solid launch locked on both stages. Power systems nominal. Hey, le caméraman a un méchant job, là. Suis un rocket, tu sais. Ok, il vient de dire que ça va 1,5 km la seconde. Hey! Ça, c'est de la speed, là. And it looks like we have another successful launch of the Falcon 9 rocket into the parking orbit carrying the AsiaSat 6 satellite. On a décidé de commencer la journée avec une bonne petite marche dans le bois. Je dis commencer la journée, je la commence, oui, mais il est comme 2 heures. À cause que j'ai watché le launch hier soir. J'ai juste dormi trop, je suis fatigué, là. Mais yeah, marche au camp à mon oncle avec ma mère. Mais camp à mon oncle, c'est comme une place où j'ai tout le temps aimé. Depuis qu'on est jeune, qu'on va en 4 roues là, puis on fait des soupers, puis il y a une panne, puis on chill, puis on fait des feux. J'ai tout le temps adoré cette place-là, mais ça fait longtemps que j'ai pas été. Là. Ça fait toujours du bien, on dirait que ça me met un smile que j'avais pas un matin. C'est nice. Avant, il y avait plein de truites là-dedans qui venaient comme du ruisseau. Puis là, mon oncle a mis quelque chose qui
qui restait là. C'était le fun, il y avait tout en plein de truites, on les donnait à manger. Mais là, je pense plus qu'il y a absolument rien. Ben, c'est une source d'eau comme... Là-bas, il y a une source là, qui monte avec de l'eau de source. Là. C'est le fun, tu peux juste boire à la tasse. C'est tellement bon. La fameuse tasse qu'on boivait tout le temps avec. Là, je dirais pas là parce que ça craque partout. Fait que je pense pas que c'est good. Yeah, je pense plus qu'il y a de truite. C'est juste l'air empty and beautiful. Hello! Elle est toute cute. Tout petite, hein? Regarde les yeux, comment ça brille. Y a-t-il un étang quelque part, juste là? Ben, elle sort probablement de là. Bye bye! Il y a quelque chose de bizarre qui est arrivé cette nuit. Je me demandais combien de temps ça allait prendre. Ça a pris 73 jours de vlog. C'est dans mon rêve, je vloguais. Comme sérieux, tu sais. J'étais à mon ancienne école, puis il y a du stuff qui se passait, puis je vloguais. Comme. Je pourrais pas juste avoir comme mes rêves pour pas vlogger, tu sais, puis juste vivre le rêve. Non, faudrait que. J'étais comme, oh, c'est bon, puis je sors ma caméra, tu sais, qu'est-ce qui se passe? Yeah, c'est rendu que même là, je vlog dans mes rêves. Cette valeur que je pourrais pas avoir de footage de ça. Imagine, je sors ma caméra de mon rêve puis j'ai le footage. Ça serait great, hein? Être capable de filmer notre rêve. Ouh! Hey, ça, là. Décidé de faire une petite stroll en 4 roues. Pourquoi? Parce que c'est le fun. On est dans le bois, ça sent bon, il fait beau. That's why. C'est pas assez beau ça. Wow. Quelqu'un qui a oublié de la ligne à pêche, qui est venu pêcher. I guess c'est de la truite. On va ramener ça pour faire de peluche. De peluche. Des pistes d'orignal. Je pense que c'est des pistes d'orignal, je me trompe pas. Je pense pas que c'est de chevreuil. Des pistes d'orignal. Ah, ça va par là. Là. Oh, en dessous.
Là. C'est plus dur ici. Ah, il y a un petit bébé à côté. Une maman de son bébé. Losing the tracks. Ah non, ici. Ici. Non, c'est pas fresh. C'est tout sec. Les avions sortis de là. Juste ici. Tu vois, le gazon est plus pesé là. Direct là. Ah! Hey, Suzette! Allô? Meur! Meur! Je vais vous flatter. Donner des pignottes. Bear poop. Il y a encore des bleuets qui est comme whole. Anyone want some bleuets? En train d'écouter les Streams Award, which qui est comme pretty much le award de YouTube. J'attends de voir si je gagne quelque chose. Yeah. Alright, you guys, I actually have some exciting news. I just think this is going to be something that I will look back on later and say, I'm glad I did that. I know it's going to be hard. Here's a guy who's supporting his family by sharing his life with his family with the world. If you've never heard of us, we are a family of 6 who have been making daily videos for the last 4 years. His family is kind of our family too. Like the internet's version of Cliff Huxtable. We have to have an emergency family meeting, everybody. Things are about to get different in our lives. I would say my life, but apparently some of you are along for the ride also, so it's all of our lives. He's a genuine guy who's genuinely entertaining. A lot has changed in the world of online videos since we started, but he hasn't. Shay was like at the top of the game. Oh, and what's this? 2014? Oh, and he's still on top. We famous, everybody's famous. When you up in Vegas, can't nobody blame us for acting famous. You know what I'm saying? You feeling me, bro? I just realized that I uploaded 5 videos to YouTube today. He's also inspired so many other people to share their lives. I started because I saw this weird guy on the internet. Because of you, I'm living my dream. Without you, I'd still be living in my mom's basement in Chicago. Oh, Shay, Carl, and Thank you for being the first family of the internet. Who's ready to have a big Shay Carl. Shay Carl? Shay Carl. Shay is an icon. Shay Carl is an icon. Thank you for being part of this thing we call life. Yeah, très content d'avoir vu Shay Carl gagner un Icon Award parce que Shay Carl est actually un de mes idoles de YouTube. Lui et Charles Creepy est la raison pourquoi j'ai commencé à écouter YouTube et la raison pourquoi je fais des vlogs maintenant. Leurs deux histoires sont incroyables. Shay Carl, son histoire est juste fou. Comme, basically, c'est un fat guy qui voulait changer sa vie. So, il a fait des vlogs, il a buildé up une compagnie, il a perdu du poids. Puis là, il vient de vendre sa compagnie à Walt Disney pour 500 millions de dollars. Comme $500 million. En tout cas, incroyable. Le gars est amazing. Si vous avez la chance, juste aller checker son channel. youtube.com/shaytards. Puis vous allez adorer ça.